sari kaham ang tini hai nyong boskango teisa tini thaichuk achar khai phunuknai hingke o thaichuk no puila rawui 3 ঘন্টা moton som bai swtui bului koro phrani regra kha hingke phranai bini sakni tui ekdom rani thangchok ya sok porjonto bono haike toni regra nai prai 3 ঘন্টা 4 ঘন্টা moton toni manka to tebo chao satung phrani manka to tebo chamani tini ke satung kriba ang oro fan tolan phranka balingo khari ruwi orio khe tonoi hingke bono 3 ঘন্টা ni pore ang taisa bono songpinai ko tabo ke 3 ঘন্টা kakha tak 3 ঘন্টা kamani pore ang bono tabo tisa sinai iko bini sakni buti rok iko kagai thangbai ka kran kran hi hingke tabo ke songi mangkha bono hingke thaichuk khlainani bagui bini mosla nango o mosla wngkha misti jira hingke omo ke jira moso hingke tai donya hingke omono karai o ke yogui bono gura khlaima khibnai hingke tabo iko ang tabo omono songchinai o thaisuk no oro puila karai tongkha tak thok rwkha thok rwmani pore tabo oro moso rwi sinai moso okona naikha moso bisa baja bajang mani pore hingka ke oro iko misti jira kisa riri sinai tabo iko misti jira rok rwmani omo baja baja wngkha tabo khe ang oro thaisuk thikon sinai oro thaisuk 1.5 kg na khajak hingke 1.5 kg thaichugo komse kom chini 1 kg kasa kasi rwna nangnai hingke tabo som chamos kaisa ri rwnai hingke tabo iko chini risinai chini rwbai mani pore isa hor medium khe rwui srapsa omo ke kolna nangnai hingke aboni pore chini gelabai mani pore hingka ke hor kom kom khe rwui omo ma songnai iko bini sakni butui teb nongkhorui phaikha hingke tabo omo srapsa omo haike toni ma regra nai tai 10 minute moton mono jalma rwnai bino butui sakni kagrwnani bagui iko hor medium khe tonoi omo ma songrwnai tabo hingke iko tabo kisa seka nungui phaikha hingke obono tabo bije bini sakni butui ranja sak tai srapsa ma tonnai tai prai 10-15 minute moton ma tonnai je bini sakni o tui rok ranja sak hingke ranmani pore khe srapsa tai srapsa bondo khlaiui mwthagui tonnai mwthagui tonmani pore taisa gas on khaiui mono tei simo muthung pinai belai omo haike uko khebo ta kol di bono hingke kol khangke kepeki thangbai nai kepek yati khei omo haike aste aste ke tolani omo haike ekhurui omo haike ma akhonai ma kolnai omo srapsa tongrana tabo mwthagui 10 minute bondo khai tonmani pore tabo taisa iko gas on khaipikha khaimani pore iko bini sakni butui taisa iko nongkho piukha taisa nongkhokha hingke obono tabo tak tai srapsa jal rwui tarpore ke bini mosla hujakno risinai thaichuk no rana phuru bini bisingni bwswlui simi khibiui khlaina rwgui ma ranai belai kwlui hingke bo wngya medium wngna nangnai belai bo kumungya hingke tei belai bo kwthingya belai kwlui hingke bo thogya kuprui thangbai o hingke o munsokya adang madang amtwui o naharui ma songnai abongke kupruya iko thik omo hai abo ke iko kholai kuprulia kholaina rwjak kuprulia moke hingke srapsa 15 minute bondo khlai tonmani pore taw teisa on khaiui iko tabo ke sekan kha hingke tak mosla risinai
Ini bin masla hului tonjak. Engka tahu ikon bungka kari mangka, tahu kari sinai. Muthagi thandang kha, thandang mani pore angora vinegar bini botol ni mukha bai ke mukha thachari risinai. Oba hungke onek din tongi jaimano nosto ongya. Hungke roi ko mangke bini sago phnangi risinai. Amake kasni boyomo ke dai tonoi. Nang ek bosor pan toni jaimano hungke maje mode satungo tiklai satungo frani redi. Hungke frani rekha kunungya. Bahaya yang jaga kya anu resipi nok jodin jaga kita mau kya like share dan subscribe kadi hambai.